Тәбиғәтте һаҡлау, уның тураһында хәстәрлек күрү, ул һәр беребеҙҙең бурысы. Ә дуҫтарыбыҙ быға ниндәй ҡарашта? Улар был бурысты һәйбәт үтәйҙәр микән? Әйҙәгеҙ, үҙҙәрен ҡарайыҡ. Дуҫтарыбыҙ, афарин. Ана ҡарағыҙ әле, ҡайһылай татыу эшләп йөрөйҙәр улар. Ә кемдәр улар тигән һорау тыуыр. Был шәп егеттәр Өфө футбол клубының йәш спортсылары. Улар бөгөнгө һалҡын көнгә ҡарамай, бергәләшеп еңеү паркын сүп-сарҙан таҙарталар. Бөгөнгө акция тураһында һөйләп китегеҙ әле. Сегодняшняя акция была посвящена экологии, тем, что нужно следить за лесом, за вообще планетой, чтобы не загрязнять ее. Нисә ҡапсыҡ мусор йыйҙың? Около 8-9 мешков мусора. Главное не количество, а качество. Мы очень дружная команда, которая помогаем друг другу. И мои товарищи помогли мне в собирании мусора в Парке Победы. Ни өсөн был акцияға сыҡтығыҙ? Мы вышли в этот лес, потому что мы его любим. Мы очень дружная команда, Уфа. Надеемся, что мы дальше будем участвовать в таких акциях. Шәп егеттәр үҙҙәренең етәкселәре менән ең һыҙғанып эшләнеләр. Кемдер сүп-сарҙы ташланы, кемдер һеперткә менән ер һеперҙе, ә кемдер япраҡтар йыйҙы. Бер кем дә эшһеҙ торманы. Берҙәмлектә көс тип бушҡа итмәйҙәр. Ҡыҫҡа ваҡыт эсендә егеттәр һә тигәнсә барлык эштәрҙе үтәне. Футбол уйнағанда ғына түгел, ә ошондай хеҙмәт ваҡытында ла бер-береңде аңлау, командала эшләй белеү, дәртләндереп тороу бик мөһим. Беҙҙең дуҫтарыбыҙ был хаҡта яҡшы белә. Шуға ла паркты йыйыштырыу уларға ауыр булманы. Һәр береһе яҡшы кәйеф менән таралды. Тирә-яғыбыҙ таҙа булғанда, уйҙарыбыҙ ҙа, күңелдәребеҙ ҙә таҙа булыр. Тәбиғәтте һаҡлауға йүнәлтелгән акцияларға һәм йәмәғәт эштәрендә әүҙемерәк ҡатнашайыҡ, дуҫтар. Алһыу Хәмитова, Наил Ғайнуллин, Тау-Тау хәбәр өсөн.